Beth sy'n dod i'ch meddwl chi pan chi'n clywed y geiriau Daleks, TARDIS, The Cybermen neu The Master? Wel, un peth wrth gwrs, y gyfres deledu sci-fi poblogaidd Doctor Who, a dyna'n union sy'n cael deleit ein casglwr ni heddi. Dechreuais i gwylio raglen yn 2007 ac o'n i'n mwynhau gwylio raglen wythnos i wythnos. Ac pan gorffennodd y raglen, o'n i moyn fwy. So beth dechreuais i wneud oedd pyrnu'r llyfrau a darllen rei neu i CDs a DVDs i cael mwy. Ac o hynny mae wedi tyfu wedyn i pethau eraill. Mae dros 800 o raglenni i gael a mae pob un yn nhw ar gael ar DVD. Felly mae hwnna yn cymryd lan rhan mawr o'r casgliad. Llyfrau, memorabilia sef action figures a sticeri cardiau. CDs hefyd, a wedyn pethau fel autographs, fi'n credu pethau nesaf fwyaf sydd gen i. Mae gen i autograph o bron pawb sydd wedi bod yn y raglen, felly mae'r hwnna'n nifer iawn. Cyfrif diwethodd gen i tua 2131 o eitemau, ond ers i mae'r casgliad wedi tyfu, mae'n tyfu'n bron wythnosol, yn prynu comics newydd pob wythnos, felly mae'n llawer fwy yna erbyn hyn. Trial cadw'r casgliad i gyd yn fy stafell wely, ond yn amlwg gyda mor gymaint o eitemau dwi ddim yn bosibl. Felly mae lot o nhw yn mynd yn yr atic, yn anffodus ble fi ffili gweld nhw, so rai fi ddim yn licio mor gymaint sy'n mynd am yna. Os ambell i ffefryn dy ti? Mae llawer o eitemau gen i sy'n werth fawr fwy i fi yn emosiynol yn fwy nag ariannol. A rhain o'r pethau fwy personol sydd ddim ar gael i pobl eraill. Un yn nhw fi gallu meddwl amdano yw'r llofnod ges i wrtho Peter Capaldi, sef y doctor nawr. Ales i llythyr i'r studio ble maen nhw'n ffilm o fe'n Caerdydd. Ddim yn disgwyl clywed unrhyw beth nôl achos maen nhw mor brysur lan o, yn gweud bod ni'n lico'r raglen. Ges i llythyr nôl yn y post wrtho Peter Capaldi wedi rhoi llythyr mewn, llun o hunan fel y promotional llun fel y doctor, a wedi llofnodi fe, wedi rhoi neges i fi yn ôl beth o'n i wedi ysgrifennu ar y llythyr. Un o'r pethau yw poster yn mynd gyda fi i'r conventions i gyd. A pob actor fi'n cwrdd am yn sy'n o'r un poster, so mae'n adeiladu lan wedyn fel un poster mawr sydd wedi cael lot o llofnodau arno fe. A mae hwnna'n un o'r hoff eitemau sydd gen i fi yn y casgliad. Mae gen i un darn o celf ges i wrtho artist yn Argentina. A mae hwn yn meddwl llawer iawn i fi hefyd, oherwydd y ffaith roedd ei fi am ddim. Yn credu mae hwnna jyst yn dangos pa mor neis mae'r pobl hyn sy'n gweithio ar y raglen. Yn dangos bod y raglen yn special i llawer o pobl dros y byd. A mae casgliad gwefreiddiol Ianto wedi ennill gwobr arbennig iddo yn ddiweddar. Wel, ges i record y byd wrtho Guinness World Records am y casgliad fwyaf o pethau Doctor Who yn y byd. Roedd e'n proses hir. Bwyty flwyddyn y dwy cymrwr dde o'r dechrau'r diwedd. A o'n i mor bles, o'n i'n jwmpo lan y lawr o phopeth, oedd e'n briliant. Byddai'n gweud bod fi yn superfan. Pan nhw'n ysgrifennu llythyron i'r actorion, fi yn cyflwyno fy hunan fel superfan. Rwy'n fwy na just fan, rwy ddim yn dim ond yn gwylio raglen wythnos i wythnos. Rwy yn prynu'r CDs a DVDs ar Expanded Universe. Beth sy'n gwneud Doctor Who mor arbennig? I fi, ar y pryd, pan o'n dechreuais i gwylio Doctor Who, peth fwyaf arbennig amdano fe, oedd yr unig raglen teledu o'n i'n gwylio, o'n i'n gallu siarad gyda pobl amdano. Nawr, mae'n rhywbeth rwy'n hoffi gwylio a casglu oherwydd mae'n ar wahân i'r byd ni'n byw yno hefyd sy'n mor drist o popeth. Mae'n rhaid neis i cael rhyw fath o escape wrtho hynna hefyd.